ittugol yeesooɓe men ɓen ka préfecture, monsieur le préfet, e ko ɗowti ɓe kon fow, ara wattoo e men ɗoo, ndaaren e bawgal Alla e du'aaji mawɓe men ko honno ɗum ɗoo ɗaanorta. Ko hanki e charge maɓɓe ko ɓe mari fow, ɓe waawi seenaade ɓe hewta ɗoo. E hoore du'aaji tun, parce que ka laawol kadi ɓe hawruno e muujija seeɗa, oto gardiiɓe maɓɓe jokkunooɓe ɓen wanno accident. Kono e du'aaji mawɓe ɓen, Alla waɗi hijaabu e maɓɓe, hay gooto wonkii bonaali. Kono oto on kan boni few. Yeru barmuɓe ɓen ɓe naɓiri ɓe Konaakiri. Kono ɓe forsi ɓe hewti ɗoo hanki wano ka ɓaawo alansara. Ɓay haray fii men on no maapini ɓe. Haray ɓay ɓe hewtii ɗoo, men yiitidii ɗoo. Ɓe maaki haray sago maɓɓe hannde ɓe yiitiday e enen ɗii ɗoo distriktiiji nayi non ɗi Alla ardini ɓe fewndo ɗoo. Ko wi'etee kon président district e membre ɓe mum, e chef secteur ɓe mum, e mokobaaɓe ka diina e ka dawla fow, e structureji kala ko woni ko lamminɗen gaa gila ka jeunesse haa ka sonnaaɓe. Kon alhamdulillahi, on taw mi yottinii hari ɓe weltanike en ko tawi ko wattu golleeji. On anndi ko ɗum men tomunoo kaa? Moodi. Ou bien il est temps pour la circonstance. Ɗannine, téléphone ɗi, ɗannine. Voilà. Ko wattu golleeji, kono ɓe weltike ko tawi jamaa on fow waawi jaɓude nootagol ɓe, ɓe tawa en ɗoo kon. On taw hari ɓe duyike ɗum. Haray ko ɗum woni ko ɓe nodditiri en ɗoo, yen tinndondir e maɓɓe ɗoo, watten maakon e sooke maɓɓe, wooda ko ɓe ɓeyditani en seeɗa hakkunde mokobaaɓe men toowuɓe duuɓi e ka diina e enen geɗalɓe maɓɓe tummbondirɓe ɗoo hannde. En torike Alla, yo Alla warjo ɓe taaɓalle ko ɓe acciti kullu sukulin ɓe ari fii men ko. Ɓay ko ɓuttu tun woni neema neɗɗo on. Kala nokkuure si ɓuttu alaa, haray ngurndan alaa ɗon. Haray ko ɗum mi mari ko mi hewtinta on. Si ɓe timminii téléphone on, watten maakon e sooke maɓɓe. Men jarna on ko nootiɗon noddango amen ngon, on teddinii men, yo Alla teddin on. So yii men ɗoo, ko sokola ko heɓuɗen ɗoo. Si naano ɗum, no gasa ko woɓɓe arayno, min on mi waawataano arde kisan kisan. Parce que problème o tosko fof no waɗa gaa ɓe ɗo jeera. Hara mi araali. Kono si woni haa problème woni haa wonki saami, ko woowa waɗde, haray ko bee on tigi wakkiloo ara e innde gouvernement on, e innde président men on, Colonel Mamadi Doumbouya, toroo on yaafuyee. Ɗum woni sombo ko hewtini men ɗo. Maire on ɓanginanii on hanki ko men arata. Menen tigi oto amen ngo wanno accident. Buy e amen ɗo barmi. Soldaasiiɓe ɓe men wondunoo ɓe. No woodi ɗoo nii, e Terema Sengo ɓe men hawrondiri ɓen, naɓaaɓe to laptaani helɓe waali. On anndi ɗum ɗoo fof ko tallake o problème ko waɗi ɗoo ko. Telen Sengo ga wonki saami. Ɗum ɗoo fof muɗum ko organisé ɗum ko wiyetee koko alanaa wonanaa fii honɗum. Parce que société on, Alla waɗi addi société on ɗoo. Société on gila ɓe jooɗii ɗoo waɗi ni duuɓi. Ko goonga ko waɗaa kon e ko waɗaaka kon, ko ko waɗaaka kon ɓuri ɗuuɗude ko waɗaa kon. Kono huunde ko woni woo, no jooɗiɗon ɗoo ɗum ɗoo nii, ko nii doit jooɗoreede e yewtee solution waɗa si problème jooɗike. Hinaa immagol kañum tun waɗana hoore mum sariya. Parce que nul n'est au-dessus de la loi. Sa waɗani hoore ma sariya, piiji goo no waɗa nder ton, si hawrondiraama, bonna. Ɗiyon, parce que ko citoyen ɓe mon, onon district ji ɗin, onon secteur ji ɗin, sous-préfecture on, mairie on, ko citoyen ɓe mon, citoyen ɓe amen menen préfecture woni waɗde o problème hakkunde men e société o. Société on, Alla waɗi hiɓe ɗoo. Eh, fermez la porte maintenant, que personne ne rentre. Ok. Que personne ne rentre maintenant. Toi-même, tu restes là-bas. Ok. E hino comité de veille. E hino commune on. E hino préfecture on. Kala ko hatton jinɗon, ko ɓee ɗoo duwaa ɗon rewrude. Sensibilise yimɓe mon ɓen. Rewra sariya on ko wi'i kon procédure normale. Parce que ko goonga, meɗen assure sécurité, be sécurité chinois ɓen, ko partenaire de gouvernement woni. Sécurité maɓɓe, installation ji maɓɓe ɗin assuré. Onon kadi men assura sécurité population on, onon e bien ji mon ɗin. Si problème hiɗon hattonjini goɗɗum, ma on bonnaama, waɗon kaydi. So waɗi kaydi ndin, e hino président district mon, e hino mairie on. Haa hewta comité de veille, haa hewta persantiiɓe amen wonɓe gaa ɓen. Waɗon hito. So waɗi hito, solution trouvée. Ɗum ɗon sariya on wi'i. Sariya on newnanaa wonɗo o wonɗo yawgol nii tun tawa laawol baara ngol. Baara laawol société, ma baara laawol, e hono wiyantee lan, yimɓe wonɓe feƴƴude. Parce que sa baari laawol ngol, na société on tun feƴƴata ton. Même les riverains, c'est-à-dire hay citoyen ɓe hoɗirɓe ɗon ɓen, ɓen ɗon tigi aray no baarana. Goɗɗo société si jonnama permis d'exploitation, sariya on ko wi'i kon devant la loi. Une fois o wondike permis d'exploitation, o jogike permis o, ɓe aray ko sur le terrain. Superficie ko permis o wi'i kon, eno o permis ɗo, gouvernement jonni o permis ɗo, hitaande haa hitaande kaari. Ko woni ɗon kon fof ɓe recensé kala ko woni nder ton kon. Hannde kadi wila ɗon doit ka exploité ni. Goɗɗum sinaa ko sariya on permis ɗo wi'i kon. Mais ɗo ni no exploité de. Yimɓe no tudde yalage, no soodde leɗɗe, no tudde yalage, hiɗo compensé. Compensation kan no wadde. No gasa hara ko onon mari problème. Hara ara on anndaa, kono ko menen ɓuri on marde problème onon. Fii on. Parce que ko ɓe men defanda, on men defanda kadi gouvernement. Ko ɓe wullitaade kamɓe kadi ɓe soñji. Tuttugol ngol kadi yimɓe ɓen tutta wona pépinière. Ina tuttugol fii yo yalage ɗum. Ɗum ɗon fof no wallinaa ɗo. Ɗum ɗon fof no marsude. Seeni ɗon ɗo. Men arrange kala problème mo ɓe hewtini men ɗo, men jokkay. Parce que no maakirɗon ni, sittirji koyɗe mo buyno ga. District on no ɗo, comité de veille no ɗo, commune e sous-préfecture no ɗo. Mokobaaɓe julɓe leydi ndin kadi no ɗo. Programme ji buy ɗo, men waawi ɗi arrangude ɗo e ɓaawo mum. Hay même pas yontaali. Kadi hari hoɗo goo ley ɗo follere yaa no ummi, hari ɓe heɓi ton problème ɗi ɗuman no jippi ka nder hoɗo. Kono ɓay ɓe ari ɗo, men ar ɗo, men yewti ɗo, haa men faamondiri ɓe itti barrage on, waɗaali ɗum. On yii ñande ɓe ko yewtindiranten kon hakkunde men gaa, si lamɓe dow ɗo men ɓe ngari kadi ko ɗum ɓe waɗata. Waɗee kaydi mo bee ko faalaa kon si addii. Ko goonga. Faalaaɗo, o sikkay mo woni e hollude on no haray no neeɓani. Ɓay ɓe wi'ay accu ɓutta no neeɓani weelaaɗo. Kono partenaire ɓe ɓen, ko non Alla waɗiri. A waaway addude kaydi e juuɗe maɓɓe, ɓe inna ndee yontere ɗoo, maa ɓe inna faɗɗi janngo. Ɓe heɓa empêchement, ɓe inna faɗɗiti janngo, maa yontere hannde. Kono ɓe ɓay Alla addi ɓe no maakirɗon ɗoo ni, ko maa jaɓen yaadugol e maɓɓe procédure sariya, ɓay Alla no okki en doole. Si wonii menen ɗoo men hunnanaade, ko men hunnanaade ɗoo ko fof men nodda e hono monsieur le préfet. Onon tigi noddon monsieur le général, ara yewtida e directeur on tigi. A waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni, waɗir ni. Taa maa waɗa. Kono si tawii on tigi heɓii ɗun seytaane, o yahii, o baari, o hollaali district, o hollaali comité de veille, o hollaali hay gooto e nder autorité halfinaaɓe ɓen leydi, naa hay mokobaaɓe ɓen. On anndi, hara situation on wonay compliqué. Yo hollu ɗun, onon yeesooɓe amen ɓen. Wonen nokku gootu maa ko haa fottana. Kala ko fottana ɗun ɓaawo ɗun. Wano baargol ngol, hara yen torori ɗun ɗon yen accu. Kala ko yani hakkunde men maa en ko en neene gooto, baaba gooto ɗoo, hollondiren en fow. En fow sago men ɗoo ko jam heɓeten. En heɓataa ko hay gooto e men ɗoo e faalaaka yo loro kam. Ko bee ko yo heɓu ko welata ɗum, heɓa ko nafata ɗum. Kono ko e hoore doy. No ɓe maakiri ɗoo ni, Alla addii ɓe e hoɓɓe ka men ɗoo. Kono ko ni Alla ñaawi, mawɓe men anndaano ɗum, ɓe seenoto ɗoo. Enen non, ɓe seenii ɗoo. Ɓe nafi en piiji buy, kono en anndataa sefan ni hiɓe ɗoo. Ɓe wii ɗoo jooni en annda. Ɗum ɗoo e ko peeɗa en hewtande ma koolaaɓe, ko jooni en dogay ɗoo hen. Haray ko toriɗen enen jamaa on fow, ko en nanu ko ɓe maaki ɗoo ko jaɓi, huutoro. Haray ko ɗum woni, menen kadi ko men holli, ko ɗum woni kadi ko men faalaa. Ko enen jamaa leydi men ndi fow ko en nannondiri. Wonen kuugal gootal, konngol gootol, ko ɗum heɓeten doole, ko ɗum kadi heɓeten teddungal. Accen gere e walgol geɗe ɗiɗi. Piiro ko yaltinta o ko goo, junngo goɗɗo heli, maa goɗɗo barmi, maa goɗɗo maayi. Ka ɗum ɗon waɗi o, haray njanɗi. Haray koy eto haa ɗum ɗon acca hakkunde ɗum. Ko woni o hollondiren, yewtiden, fottanen, warren ni, warren ni, hay huunde waɗataa. Haray ko ɗum tun woni minen kadi ko non faalaa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.